Bék tabli ya nibak gob. Allah lé peugah, "Wala tamuddanna ainaika ila ma matta'na azwajam minhum." Apabila lé gata, jangan engkau panjangkan mata kamu. Bék kapeuthét mata keuh ateueh harta beunda nyang ka lheueh kamoe bi pada ureuëng laén nyang hana kamoe bi pada gata. Bék kabli oleh ka eu nikmat gob. Watée eu moto barô gob, blang, teuthét mata, ubé boh tomat teubiet. Pane péng dawa. Sehingga ayo pikir lé, bu pikir nikmat gob pakat ngon teumupat. Karena meumupat droe na saudara. Nyan pakon jeuet lagée nyan, karena até ngon lidah kureueng gét. Ladôm na ureuëng watée eu moto barô gob, geusah lam até, "Alhamdulillah ya Allah, ka meurumpok nikmat jih." Neubi ya Allah lôn nikmat lagée jih cit. Hai kubloe moto Fortuner, hai kubloe moto gerubak mantong saboh. Ngon kuangkot ureuëng nyang seumanyang jenazah. Nyan nyang ureuëng akai gét. Tapi ci ureuëng akai brok, 24 jeuem nunggu woe jak rumoh sakét. Watée peuriksa dokto nunggu darah barô 120, watée peuriksa uroe nyoe nunggu ka 100 darah. Nyang pajoh sikameng gob bak darah nyoe. Peue sabab? Karena gara-gara até ngon lidah hana paih. Maka Nabi nyan peugah, "Wa idza hasadta," apabila gata ka iduek peunyakét dengki, apabila lé gata ka iduek peunyakét até, fala tabghi, solusi bak Nabi bék brok akai beugöt. Teukeudi mi nyoe brok até, bék brok gob. Sép droe deukeue mantong, tateugon bacut-bacut nyang gadôh. Bék tapeuleumah bak gob. Watée mupat babah-babah roh keudeh lagée bhang rek cok. Maka bék meunan hana göt. Kami. Nyan ban kalon. Maka alhamdulillah malam nyoe adalah malam taperingati hari lahirnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mi, Abu sekalian, pakon geutanyoe tapeugöt Maulid? Tujuan utama tapeugöt Maulid adalah untuk menambah rasa cinta kepada Nabi. Tanyoe kon hana cinta keu Nabi, cinta keu Nabi. Adak buleuen laén nyang kon Maulid cinta keu Nabi. Man pakon tapeugöt Maulid? Tapeugöt Maulid supaya nyak meutamah-tamah cinta kepada Nabi. Maka watée geutanyoe tapeugöt Maulid nyang lagée nyoe rupa, bék sagai-sagai lé geutanyoe tadeungoe haba-haba ureuëng nyang peugah hareuem Maulid. Sabab di Aceh uroe nyoe na aneuk abi-abi uroe nyoe nunggu nyang pakèk-pakèk jubah nunggu, nyang nyanggut lhèe ôn sapo, peugah hareuem Maulid, hareuem Maulid. Watèe tajok saboh rantang, bu pajoh uji, rantang jok keu yah hai. Seubeuna jih kon hanjeuet Maulid nunggu. Seubeuna jih kon hanjeuet khanuri, cikri nunggu lahé geuthèt amai kon kriet. Geutanyoe ureuëng Pidie nunggu, leubeh-leubeh nyang ureuëng Aceh, hana puih até tabuet Maulid nunggu sibuleuen, tatamah 3 buleuen, 4 buleuen full. Meunoe kon nyang sampaikan lé gurèe masalah Maulid 4 buleuen bak tanyoe ureuëng Aceh. Lôn tamah bacut treuk, mungken tuwoe peugah lé gurèe bunoe. Na neuteukon mi pakon Maulid di Aceh 4 buleuen? Neuseuôt dah ngieng-ngieng keu geuh. Tahu lagèe nyang hureueng mak tuan. Lagèe kaméng kat ceurapée. Tuh. Mi. Tuh, tengok macam. Di Jawa awaknyan ipeugöt Maulid cuman bak malam 12 Rabiul Awal. Di Jawa ipeugöt Maulid cuman bak tanggal 12 saja. Lheueh nyan blem-blom seungab hana lé Maulid. Takalon bak teumpat laén, Maulid cuman ipeugöt sagai paih bak tanggai 12 Rabiul Awal, lheueh nyan hana lé. Teutapi di Aceh, mulai malam 12 Rabiul Awal sampai malam nyoe dan sampai 4 buleuen. Pakon meunan? Karena jameun watèe trok awak Portugis keunoe Aceh. Awaknyan itamong nanggroe Aceh masa nyan, pat nyang le idong di Lamno awak Portugis, awak biru mata. Maka i Lamno kan ramé nyang keturunan Portugis nyang mata biru kan nyoe. Ha, keturunan umat Nabi Musa itak lam jameun. Nyan watèe ijak awak Portugis keudeh, beudôh ureueng Aceh, prang Portugis. Watèe keuneuk prang hana seunjata. Sehingga watée masa nyan beudôh Raja Aceh jak lakée seunjata bak Raja Turki. Beudôh Raja Turki cok seunjata jok keupada rakyat bansa Aceh. Cok seunjata nyan prang Portugis, guse Portugis, talo awaknyan, sehingga meunang ureuëng Aceh masa nyan. Watée meunang ureuëng Aceh, cok méuh pasoe lam raga, cok méuh pasoe lam umpang, jak jok keu Sultan Turki tanda terima kasih. Watée jak jok keu Sultan Turki tanda terima kasih, putra ikheun lé Raja Turki, "Wahai Raja Aceh, wahai bansa Aceh, kamoe hana peureulée méuh ureuëng droeneuh. Seunjata nyang ka lheueh kamoe jok, bék lé pulang bak kamoe. Atra nyang ka lheueh kamoe seudeukah keupada ureuëng droeneuh, bék lé neupulang keumbali. Dan méuh nyang neujok lé ureuëng droeneuh keu kamoe, geulantoe neujok kamoe, neupeugét maulid keu Nabi, beuabéh méuh nyan nyang na di kampang nyan." Peugét maulid masa nyan Teungku, hana abéh-abéh méuh. Abéh méuh rupanya paih 4 buleuen. 4 buleuen barô abéh méuh lam umpang nyan peugét maulid Teungku. Uroe nyoe hana trok, uroe nyoe meuteuna méuh saboh umpang tu. Na trok 4 buleuen abéh maulid. Lam jeuem nyan abéh Teungku, icok sapoe po keumai. Sapoe di dalam. Nyan ban neukalon Aceh jameun. Maka ureuëng Aceh hana puas até geuh. Geupeugét maulid 4 buleuen. Geutamah lam buleuen Rajab acara Isra Mi'raj. Mantong cit hana puas até ureuëng Aceh. Geutamah lom malam nisfu Sya'ban. Geutamah lom menyambut bulan Ramadan. Nyan ban lumboi sa di Aceh bak khanduri. Uroe nyoe patéh atawa hana, percaya ataupun tidak, kompak ureuëng Aceh uroe nyoe Teungku saboh tok tinggai bak maulid. Bak seumayang hana lé kompak ureuëng. Bak beuet hana lé kompak ureuëng. Bila karab maté lam meunasah kuman soe jak tan. Ka lheueh siridah sihah u luwa. Malam nyoe na beuet makin teuga awak wéng cit. Teutapi uroe nyoe Teungku, nyang mantong kompak ureuëng Aceh, yaitu bak maulid. Ék na tingkat kompak. Meunyoe na aneuëk muda i luwa nanggroe, meunyoe hanjeuet iwoe, ikirém péng keu maulid. Nyan ban cinta keu Nabi. Nyan meunan ni? Meunyoe na daerah Aceh, tuwoe Teungku, ilakée idin bak toke dua uroe, iwoe, ipeugah maulid di gampông, nyan ban cinta keu Nabi. Ladôm na tanggong kaméng saboh sidroe. Ladôm na tanggong Teungku papeuen bungong. Ladôm na tanggong Teungku panggong saboh sidroe. Ladôm na tanggong Teungku taloe cak kaméng. Macam-macam tu. Ahli nyan duek rapat ramé-ramé. Geuchik imum tuha peuet bileue. Meusapat inan mandum. Buku bak bileue, geukheun lé bileue. Soe phon lôn tuléh nan? Kheun lé geuchik, lôn phon. Bileue, boh nan lôn. Lôn 100 tanggong kali nyoe bu. 100 boh ulang ko. Ibu doh ulée kok bileue. Uma tong lôn keu geuchik nyoe. Geuchik awai hantom balot nyoe kana alhamdulillah. Nyan tuléh 100. Watée kheun lé imum. Peue kheun lé imum? Dana geuchik padub nangkong? 100. Ah, boh kée, 150. Nyan ban lôn-lôn. Seunang that maulid keu Nabi. Ideungoe lé ureuëng muda. Meunyoe droe keu imum 150, kamoe muda ha meutin kureueng. 200! Takat di bileue 200 tuléh. Geutanyong lé geuchik, "Man droe bileue dum na neuboh?" "Sidroe ko hana, hai, 30 hana nyang ék." 30 bagi, ka jeuet cit pada hana. Tanyong lom lé geuchik lagoe noe, "Droeneuh?" "Ilôn bék lé geuchik, musyawarah peurumoh ilée." Bak thon ka likot na ilée ngon barang. Rupanya peurumoh Wahabi bacut. Na peurumoh kriet lagée éh garek, bak aspal teucok uroe leuki kriet. Tapi kainoe boh, kainoe lôn peugah. Kamoe rapat ilée, teumalam kamoe duek rapat cék lé rumoh, ha, peuduek aneuk-aneuk, peuduek boh ikeue. Keu peundengar, kamoe musyawarah keulayi bak boh sapo. Göt nyang meunan. Ka lheueh rapat ngon geuwoe, ka lheueh rapat geuwoe, teuk geuchik meuguwoe, teuk imum meuguwoe, teuk tuha muda, meupikiran tu. Phon lé meupiké keu tuha muda, ka padub, teuh 200 boh, bang, ka lheueh ubak ahom. Dudoe-dudoe malam nyan tuha muda hana deungoe, jak bak bileue-bileue. Reuncana upeurang nyoe kan 20, maroh 200, 60 saboh. Dudoe watée geuteupeue keutua pemuda ka ijak bak bileue, beudôh imum teuma. Keu bileue lagée nyan cit. Aku bah 70, tapi nyang beutôi ka 70, 15. Tuléh 15 boh. Dudoe buleuen keuchik lom ka palon, nyang keu droe na can cit nyoe. Sidroe kan leubeh 100 udeh. 100 pinah nol leubeh tu, jeuet 100. Bak geureuntak keulé, geukheun di bileumam nyoe kan 200 ban peugah, 100 ban peugah. Pane na nyoe pancéng awak nyoe. Awak nyoe pancéng oleh lom, awak nyoe pancéng oleh lom. Pokoknya lam lasah pancéng-pancéng, sidroe tan. Tapi ladôm nyang paleng galak nyang keurija. Na nyang keurija luwa nanggroe, na keurija luwa Aceh, na nyang keurija dalam provinsi droe di Aceh. Nyang jiwoe-woe, hana jiwoe keu dempeng. Nyan ban ureueng cinta kepada Nabi. Maka kompak uroe nyoe umat Muhammad tinggai saboh teuk bak maulid. Nyan keuh maulid nyan uroe nyoe ineuk pinah lé Wahabi nyoe bèk lé kompak ureueng. Meunyoe bak maulid hana lé kompak ureueng, bèk meulumpoe. Masyarakat Aceh akan kompak bideueng-bideueng nyang laén. Hana. Cit bak maulid ka kompak ureueng. Nyang keuh nyan uroe nyoe Wahabi ineuk kaco balo di Aceh. Ibeudôh Wahabi aneuk abiek-abiek nyang uroe nyoe, imita cara, kiban cara ureueng Aceh, aneuk muda, ureueng tuha, ureueng gampông, masyarakat Aceh, bèk lé kompak bah maulud. Bèk lé teuingat keu Nabi. Sidroe nyang paleng sakét até lôn ubak peugah lam lôn ku, mak Nabi, yah Nabi, asoe neuraka. Ma jih asoe syeuruga. Nyan na Wahabi ureueng peugah meunan. Na inoe. Nyan na pih inoe nyang bukon ye nyoe. Ada dia bangai. Nan soe mak Wahabi nyan soe? Aneuk miet jameun nyang rubah Honda, ipareksa ulèe tuwoe iboh asoe utak watèe culok keulai. Makai seumiké ngon ulèe tu. Ipeugah lé awaknyan bid'ah, maulid nyoe hana masa Nabi. Bid'ah nyoe. Peue bid'ah? Sesuatu nyang hana masa Nabi. Kadang nyang nokah Wahabi na keu Honda. Na, Honda hana masa Nabi, bid'ah. Na pakai HP, na sahabat na pakai HP, ka coba tapi ka boh di bid'ah. Singoh tajak keudè, bèk lagèe Honda leumo, seutup leumo kai. Meunyoe tapeugah masalah bid'ah, dari ujong uk nyang itam sampai trok ujong cungkam, Wahabi nyan meujumoh tan dum masa Nabi. Bid'ah cit. Dup tingkat Abu Lahab. Watèe lahé Nabi seunang. Walau seunang kon kareuna Nabi, kareuna nyan aneuk keumuen geuh. Kon kareuna seumata-mata sidroe rasul. Tapi seumata-mata nyan aneuk keumuen geuh. Sehingga na lamiet saboh leupah geucinta lé Abu Lahab, geupeumeurdeka lamiet nyan. Geupeumeurdeka lamiet nyan. Padahai Abu Lahab han seumudah meunan geupeumeurdeka lamiet. Tapi kareuna cinta malam nyan lahé Nabi, lamiet geupeumeurdeka. Maka Abu Lahab malam Senin, na ulama nyang mengadakan peurian azeueb. Na ulama mengadakan kon peurian azeueb, geupeuringan azeueb. Jatah azeueb 100% neupeukureueng lé Allah jeuet 50%. Meunan lah kira-kira. Man lôn tanyong bak droe malam nyoe, soe göt Abu Lahab ngon Wahabi? Soe göt? Göt Abu Lahab. Göt Abu Lahab. Göt Wahabi. Göt Wahabi. Ah, mandua hana göt, nyang baru beutôi. Baru malam nyoe kudeungoe göt Abu Lahab. Bèk meunan dan teumanyong, meunoe nyang beutôi teumanyong. Soe paléh Wahabi ngon Abu Lahab? Jawabannya paléh Wahabi. Keunan kheun-kheun lé ureueng awai nyoe. Putra kheun. Wahabi lagèe wayeur, meurah-rah lagèe kabel. Tamita pahala talét Wahabi ngon geucangkui. Oh. Ngon geutanyoe hana level, nyang laén sang na power. Keunong luweue raya ka hi ureueng meukat dodoi. Memang lôn sadari paléh Wahabi hana lumboi. Bèk lé kau peugah nyoe inoe lé. Bèk tulak droe lam letrin nyan tu. Maka kafé Yahudi memusuhi Islam dari depan. Kafé Nasrani memusuhi Islam dari belakang. Sedangkan Wahabi memusuhi Islam dari dalam. Maka Wahabi nyan, Teungku, ibarat duroe lam asoe. Duri dalam daging, sakét cok Teungku. Leubeh pincu duroe nyang na bak Wahabi ngon duroe mulok. Nyang keuh nyan uroe nyoe oknum-oknum, peureuté-peureuté nyang peugadôh kompak nyang na bak geutanyoe ureuëng Aceh. Uroe nyoe hana mungken tanyoe teuingat keu Nabi Teungku. Meunyoe kon kareuna lewat seulaweuet, meunyoe kon kareuna lewat maulid, meunyoe kon kareuna geupeugoe lé gurée deungon cara dakwah tausiah agama. Nyoe tausiah agama, dakwah gurée pada geutanyoe, dakwah Teungku pada nyan nyang geupeugoe nyoe ingat keu Nabi kali ini. Nabi neupeugah lam saboh hadis. Peue neumeututôi Nabi? "Addibu auladakum," tadidik aneuëk gata, tapeurunoe aneuëk gata, "bisalasi khisalin," lhée boh peukara. Lhée boh peukara geutanyoe ureuëng syik wajéb peurunoe keupada aneuëk. Deungoe beugét malam nyoe. Nyang peurtama, hubbi nabikum, tapeurunoe keu aneuëk cara cinta keu Nabi. Kiban cara cinta keu Nabi? Wajéb ateueh ayah, wajéb ateueh mak untuk geupeurunoe aneuëk nyang peurtama turi Nabi lé. Soe nan Nabi, pat lahé Nabi, pat wafeuet Nabi, soe nan mak Nabi, soe nan yah Nabi, soe nyang didik Nabi, soe nyang peususu Nabi. Nyan wajéb ateueh ureuëng syik. Nyang keujeuet jameun mi, meunyoe tabaca dalam buku-buku ta'alam, nyang wajéb peurunoe aneuëk kon gurée. Nyang wajéb peurunoe aneuëk kon teungku, kon pimpinan dayah. Sigoe teuk lôn ulang. Nyang wajéb peurunoe aneuëk kon teungku, kon gurée. Sawa cit nyang wajéb peurunoe aneuëk? Ureuëng syik mak ngon ayah. Lheueh geupeurunoe lé mak, lheueh geupeurunoe lé yah, ka béreh, alan barô jak jok u madrasah. Uroe nyoe ka geubalek nan ka geukheun meulasah. Sawa sumber di madrasah, geusyik lam gampông. Maka dalam buku-buku ta'alam meutuléh, syarat duek keu peumimpin, beujeuet sumber kitab Al-Mahalli. Duek gubernur, beujeuet sumber kitab Mahalli. Jeuet bupati, beujeuet sumber kitab Mahalli. Uroe nyoe aneuk umu awak mé keubuet. Awak mé dua fai hanjeuet adu. Keunan deungon watée na tes di gubernur, watée na tes di bupati, hanjeuet baca Quran beutôi. Malu na hum. Tak lamun, tak malun sama ai baca. Amma man sakulat. Sakulat boleh. Mawazinuhu. Oh. Quran salah baca, bak-bak nike salah kheun gagoe. Nyan su raya nyang gob. Kenapa nike gagoe nunggu? Amin dzambina wa min dzambiha. Nyang kata bak nike. Nah, lho. Nyan aku deungoe keudroe punyueng nyoe nunggu. Modern nike ulok-ulok tu. Astagfirullahaladzim. Jijim, jijim, kata. Nah, ulok. Gaya nyan inan. Anta Samsu, anta Badru, anta Samsu. Droeneuh rukoh Samsu. Dan anta Syamsu, engkau laksana matahari. Nyoe na Samsu baca. Rukoh nan lam dikir maulid. Maka bék meunan, Teungku. Meurunoe buru-buru. Nyan nyang peurtama ilée. Óh lheueh geupeurunoe i rumoh, jak jok u madrasah. I madrasah soe peurunoe? Geusyik peurunoe. Óh watée ka lheueh seumeubeuet lé geusyik, barô jak jok bak teungku. Watée trok bak teungku ka mudah, tinggai geupah toh hana pah. Tinggai geupeubéréh toh hana béréh, maka teungku watée seumeubeuet mangat. Watée seumeubeuet mudah, watée seumeubeuet hana payah. Nyoe hana, meunan lahé, plok lahé, langsong bak teungku jok. Santôt igoe teungku peurunoe. Ibeuet bak teungku 2 jeuem simalam, 22 jeuem treuk lalée ngon HP rumoh, icruk dari rumoh baroe. Pane lheueh teungku? Na jikeubuet na? Trok cumalée teungku, geupeuduek teungku. Ateueh nama geuseumeubeuet ripoh 8 malam ka na deh geureueng. Sikai singét leubeh, prak deungon deungon. Itoh deungon puk sigoe. Ikeu lé ngon teungku, itoh-itoh. Tong teut. Tan cirek teungku. Isi berita lé. Tan maso lalu. Nyan model-model watèe beuet ladôm. Na ladôm watèe beuet imè layang dayah tu. Ipeuleueh tubông nunggu ipeuleueh. Nyan layang tuah nyang ipo hana angèn, ipo ka bak ulèe nunggu beutôk. Abéh lheueh ulèe ada layang nyoe tanyoe. Kana jameun pungo ureueng agam phon batèe giok. Na teuingat jameun? Oh, ureueng agam ka. Bèk keunoe ureueng inong leubeh. Jameun ka lheueh pungo di ureueng agam, alhamdulillah puléh siat. Toh pungo ureueng agam batèe giok. Batèe jeurak gob gasah nyang na teuingat tu. Meunujôh keu lôn ka geucok bahô ju batèe jeurak gob, ka geuaplah lôn ka kon. Bak gata geuijo batèe jeurak, hai kon batèe krueng, batèe biasa. Ka lheueh lhap jameun batèe giok. Abéh mandum batèe sapat, Tuhan seulamat masa nyan. Ka puléh ureueng agam daripada peunyakét nyan, ka ilhap ureueng inong teuma, bungong. Nyan rata lungkiek bungong masa nyan, peunoh bungong. Ka puléh ureueng inong pada bungong, ka bungong aneuk miet teuma, lato-lato. Na teuingat lato-lato nyang meulakon, ting, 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 dari bungong, lato ulèe sakét. Ureueng agam sigoe ilhap ka puléh, alang teuma ureueng inong ka puléh lom, alang aneuk miet teuma. Rupanya aneuk miet ureueng ka puléh ilhap ngon. Ka trok ureueng agam lom masa tu. Memang ka teupeu meuliran. Uroe nyoe ka ureueng agam teuma. Bebe raya layang. Man peue hanjeuet teungku hana masalah. Peugah laju. Lôn hana peugah hanjeuet peugah layang, peugah laju. Cuman watèe geutanyoe tapeugah permainan nyang model lagèe nyan, bèk na unsur taruhan. Bèk na unsur berjudi. Meunyoe tapeugah cuman peuleueh-peuleueh dah uku. Nyoe nyang peureulèe peugah uroe nyoe, kana teumpat-teumpat gampông uroe nyoe nyang ka boh-boh péng uroe nyoe watèe peugah layang. Ka boh-boh péng uroe nyoe meulomba-lomba peugah layang, meulomba-lomba peuleueh layang. Sapat péng macam teupeu. Nyan, cok layang beudupo peuleueh. Lam kitab nyang na geupeugah teungku, nyang jeuet meulomba nyang peutama lé lomba aneuk panah, meumanah. Nyang keudua, lomba pacu binatang. Toh binatang nyang jeuet pacu, kuda, geulidèe, unta. Nyan nyang na meutuléh lam kitab. Leumo hanjeuet pacu. Keubeue hanjeuet pacu. Malum gurèe buet asèe jeuet hanjeuet. Naik kaméng jeuet, paling pol jeuet hanjeuet bu. Nyang jeuet kuda, unta, geulidèe. Meunan hana salah ulôn tuan. Leumo na tuléh na hanjeuet. Watèe keu leumo tamong keubeue. Ma iték teungku, iték maté tadi. Pakai ilhap dong tingkat nyan. Na nyang bukan iték nyan sa, tengkol ke tengkol dah hanjeuet. Golom darah kai klik. Nyan nyang na meutuléh lam kitab hai mi meutuah. Man nyang seukeudar neupeuleueh-peuleueh, ya silakan na bupeue. Kadang galak leubeh baik kan, supaya bèk suntok, anu peue silakan. Hana masalah. Karena nyang jeuet masalah uroe nyoe kayém judi uroe nyoe. Lam gampông uroe nyoe, lam kawan ramé uroe nyoe, bahkan na teungku lam kawan hana keuneuk buah. Raya bah nyan telah jauh tu. Nonton, droeneuh lewat likot pèk doa labah tu. Gagah nyan saban. Anjir lagèe nyan. Main silakan. Main bola silakan. Bèk na peuleumah aurat. Bèk na taroh meutaroh. Bèk na meujudi. Bèk na meupaké. Nyan barô jeuet. Tapi peue teujadi uroe nyoe Teungku? Beureukan Teungku, jameun meujudi lam uteuen, dia akan beureukan tu. Maka Nabi neupeugah, "Wala zaharatil fahisyah." Apabila buet keuji, buet maksiet ka deuh-deuh hana soe tham lé. Illa fasya fihimul mautu. Maka lam nanggroe nyan akan meusipreuk ureueng maté. Ni, abu sekalian. Sikalon uroe nyoe, lam gampông nyoe, cara ramé ureueng ninggai. Idéh goh lom nujoh, idéh ka maté lom ureueng. Idéh ka lheueh seumiyueb, idéh ka lheueh saidah lom. Idéh ka lheueh saidah, idéh ka lheueh pintak lom. La ilaha illallah. Sét mata sahabat. Ah. Keuneuk imum, ok nèk keuh, ok keuh kèe. Kupeucap ok ka keuh. Keuneuk yôh. La ilaha illallah. Sét mata sahabat. Ah. Keuneuk imum, a ok, a ok, kamoe nokon ka. Kiban dek kah lé, jadi maté ku hana lé. Kèe kujak jadwal kan. Hana umpok limong kah inoe. Kujak meunan RBT bunoe. Ikheun sampai ngeujeuet gak liek keumah ilée. Neusikalon uroe nyoe leupah jai ureueng maté, Meusipreuk ureueng nyan, ureueng agam mumang nyang Samadiyah. Hana piôh-piôh, tiep malam kumat. Peue sabab? Lam nanggroe geutanyoe uroe nyoe, maksiet dikeue mata, hana soe tham lé. Tanyoe lôn jak dari Pidie Jaya keunoe. Bak binéh jalan, leupah jai awak cewek ku. Hana soe tham meusidroe. Man ku droe ka hana tham, dia ku tham awak nyan, hampok jak keunoe di malam nyoe. Bèk trok tingkat nyan mangat. Meusuat tham awak nyan, kan, kai tiek lam blang nyan. Droe preh noh ka ku dah trok. Inoe geutanyoe lam nanggroe teungku. Ureueng nyang mat keukuasaan na, tapi hana peka rot bidang meunegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Uroe nyoe watèe tapeugah amar ma'ruf nahi mungkar, meubayang lom lé ureueng teungku, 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 teungku tok. Sang-sang ureueng laén hana payah amar ma'ruf nahi mungkar. Seolah-olah ulama tok sagai nyang jeuet. Óh watèe ipeuduek konser, óh watèe na ureueng meuzina, óh watèe lahé neubajeue, teutap ulama, MPU, teungku-teungku dayah, ibu salah, teungku lé oknum-oknum hana utak tu. Padahai agama nyoe keu ata teungku. Agama keu ata teungku. Agama keu ata ulama. Tapi agama ata umat Islam. Kiban deuh uroe nyoe mungkar nyoe. Nyan lam rumoh geutanyoe ma-eu. Sidroe ureueng hana seumayang lam rumoh geutanyoe. Tanyoe na 12 ateueh. Na aneuk geutanyoe lam kawan nyang ka balek hana seumayang. Nyan ban 12 teugeulaknat lé Allah gara-gara jih sidroe hana seumayang. Kon geutanyoe mantong geulaknat lé Allah. Trok bak tikoh lam rumoh geutanyoe geulaknat lé Allah. Apabila na ureueng sidroe mantong jeuet hana seumayang, peulom ban saboh rumoh lagèe ureueng hana seumayang tu. Coba bayangkan. Nyan deungoe beugöt malam nyoe bèk goe lôn jak ka lhèe goe keunoe. Leupah butôt beugöt rayeuk. Deungoe? Nyang ram-ram luwah leupah raya tu. Nyang ka sumbat neucok pipet rugi-rugi tu nyang. Ka ruhu. Bilong malam nyoe kupeugah. Nyoe soe beungèh keudeh. Dan lôn malam nyoe kupeugah haba ata droe, kupeugah ata gob. Maksud jih meunoe, kon ata gob sah nyang hana, ata droe lôn. Adoh na daya dakwah nyang sah di media malam nyoe teungku. Untuk kupeugah haba na, beumasak, beumasak. Ih, masak kali ya Allah. Nyang masak nyang di terus. Nyan dum na panitia akai lagèe nyan dum. Rata teungku nyang sah nyan. Pat na dakwah nyang sah nyan. Nyoe tu malam kan neutral lé teungku imum. Teungku imum lé neutral. Teungku boleh kan? Nyang keudua neutral lé ketua pemuda. Macam nyan na lagèe nyan bu. Nyan macam jih lé neutral beutôi. Nyang keu nyan bijéh tuboh lam gampông. Sidroe tan paih watèe hana paih ureueng bak tanyoe nyang peugah neutral. Neutral iya, oh, ini neutral deukée lam dapil nyan. Maka jikôt bangsat ureueng ah. Nyang malam nyoe na ilèe mak nyoe. Nyang dua macam inoe. Meunyoe kon göt di komen, aku iteunak keu inoe. Lah beureuning khem nyoe mantong. Nibak kaya nyan. Ho ka trok. Apabila na mungkar lam nanggroe geutanyoe, tanyoe meupeuleueh-peuleueh, hana tem teugah, hana tem peuingat meupeuingat, maka akan le maté ureueng, akan le meusipreuk ureueng maté lam nanggroe geutanyoe. Nyan uroe nyoe teujadi. Maka hai mi meutuwah, han kiamat ilèe donya nyoe, meugohlom le lahé aneuk bajeueng. Barokon tadeungoe bak gob cewek-cewek nyoe segala macam nyoe itu ipat nanggroe gob, i Medan tadeungoe ideh. Brok ju hi Medan mata geutanyoe. Tadeungoe-deungoe Jawa ideh nunggu, nyang le peulacur segala macam nyoe itu. Uroe nyoe di Aceh ka leubeh barang uroe nyoe. Daerah Lhokseumawe nunggu, na ureueng inong ka meukeue-keue deuh-deuh ju jép mabök. Ka meukeue-keue ju gui piep rukok. Nyan inong piep rukok, raya rukok jih ureueng agam. Igulam rukok gui piep. Ipat Banda Aceh lhok na. Di Ulèe Lhèe. Ulèe Lhèe, Ulèe Lhèe, hong rukok lôn, na ideh. Lagèe kon lé di Aceh hana takalon bu. Watèe takalon peurangui ureueng uroe nyoe, lagèe kon lé di Aceh. Hana teuingat di jameun, kiban samak lé raya awai warbèe peuet. Nyoe lakèe lom kali masa muhi. Padahai dia ka sép sigoe awai thôn 2004, ka deuh dikeue nunggu. Isiram lé tsunami, bu geureubang geureubung, geutang geureutong, teusét gaidah mandum. Ka lheueh. Man tanyong Rusia kiban lé. Ureueng batat bacut, adak geupoh-poh, sipak-sipak, deuh-deuh keu mata akai gét, hana ubah. Hana teuingat tanyoe kadang nanggroe tanyoe ka zona mirah bak Tuhan. Keu lé zona kuneng ka warna mirah, dan geujok bala lé Allah. Geuthat jai maksiet di Aceh nyoe ka. Mana geujok bala gohlom neupreh. Geupeutempo lé Allah ila ajalin musamma, sampai trok tempo nyang ditentukan. Na teuingat na awai tsunami 2004, uroe Ahad tsunami tanggai 26 Desember. Uroe Jumat ka trok Abu Waila keunan u Banda Aceh. Geujak Abu Waila u Banda Aceh masa nyan. Geujak peuingat keu masyarakat di Banda. Peue neukheun lé Abu Waila, hai masyarakat Banda, khususnya masyarakat Aceh umumnya, geutanyoe dua uroe teuk akan trok jamé Allah keunoe, jamé nyang tak diundang. Percaya ataupun tidak, patéh atawa han, geutanyoe akan trok jamé Allah keunoe. Nyan geupeugah lé Abu Waila watée uroe Jumat masa nyan, Teungku. Uroe Ahad, uroe Minggu ka teujadi tsunami. Rupanya hana soe leupeue sidroe soe jamé Allah. Uroe Sabtu ka meuri-meuri laén donya. Ka meuri itam donya. Óh watée uroe Ahad, Teungku, paih tanggai 26 Desember, inan lah teujadi gempa. Iék ie raya, iék ie laôt, Teungku, nyang itam meujampô ngon racun, maté manusia peuet amak masa nyan. Maka bak ulama nyoe geujok kasyaf lé Allah. Apa itu kasyaf? Mereka mengetahui apa yang akan terjadi 2 hari ke depan, seminggu ke depan, sebulan ke depan, setahun ke depan, bahkan puluhan tahun ke depan. Ka lheueh neupeugah jameun, Teungku, lé Abu Syik Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi, Teungku Syik Tanoh Abée. Watée thon 1802, lam syair gobnyan, udah neukheun, akhé jameun bansa Aceh akan jipeulamiet lé awak Cina. Uroe nyoe ka trok gohlom. Ka, Teungku. Toh jipeulamiet tanyoe, toh jipeubudak tanyoe, nyang keu game online uroe nyoe ata Cina uroe nyoe, Teungku. Nyan ka lheueh peugah, dan 2 thon likot watée peugah haba idéh uroe nyan. Na teuingat nyoe? Bak teuingat meulahé keudroe, adoh na lahé lom. Mantong lam boh lima na biyeu dayah lom. Peugah ék itu. Teuingat soe daun. Meunyoe kon lam ayôn, lam pruet mantong nyan, hana lahé luwa. Padahai si baroe beungoh baru lahé. Tak peugah teuingat. Anak kecil kemarin sore. Boka, uroe nyoe nyang na carông peusalah soe? Ulama. Óh watée na mungkar, ulama diserang. Óh watée na meujoget-joget, Teungku, uroe nyoe bak konser, ulama dikena. Watée ulama nunggu geuduek peumimpin, hai bi. Alasan donya. Man kiban cara ulama geutegakkan amar ma'ruf nahi mungkar, keukuatan hana sajan geuh. Polisi hana sajan geuh, teuntra hana sajan geuh, WH hana sajan geuh. Bak kiban cara geutegakkan amar ma'ruf nahi mungkar, meunyoe kon geupeugah tok bak mimbar dakwah. Ka kira lôn malam nyang bunoe, ka boh sipak anggô ayam nanggroe nyan. Mana nak pilih? Mana roh dia? Tunggu-tunggu jangan lewat tu, ya kan? Atas nama ureueng gét jangan lewat tu. Ha, lumpur jangan lewat. Dari jameun keunoe, padahai nyang duek mimpin dari jameun masa Nabi Adam sampai trok Nabi Muhammad, bandum nabi nyang duek mimpin. Man nabi hana malém. Nabi keugaséh Allah, seubeunajroe nyang duek mimpin ureueng malém, Teungku. Nyang duek gubernur ulama, Teungku. Nyang duek bupati ulama, Teungku. Nyang duek presiden ulama, Teungku, malém. Kiban jameun malém Sultan Iskandar Muda. Khutbah Mahali juga phai. Nyan sultan jameun. Sultan uroe nyoe, Teungku, khutbah Jumat hai dah. Uroe Jumat, seumayang Jumat, dua boh rakaat baca kunut inan. Nyan ban neukalon, Teungku. Sultan Iskandar Muda, gobnyan sidroe raja, sekaligus gobnyan seorang ulama besar. Soe peunasihat gobnyan? Peunasihat gobnyan ulama rayeuk Aceh, Syekh Abdul Rauf bin Ali Al-Fansuri atau Abu Syah Kuala. Nyan peunasihat. Dan beutôi-beutôi peunasihat, ka geuangkat mantong sebagai peunasihat. Maka jaya Islam masa Sultan Iskandar Muda. Watée lôn buka lam kitab, lam buku Buta Alam, pakon jaya Islam masa Sultan Iskandar Muda. Nyang peurtama, Ureuëng Islam masa nyan mantong udeb jamaah siuroe simalam limong boh watée ya. Rata rumoh udeb, rata masjid udeb, rata meunasah udeb, rata musala udeb. Uroe nyoe na udeb lom jamaah. Bibir raya masjid ureuëng jak lhée krek. Lheueh geuazan lé bileue, kamat lé bileue, bileue lé imum lom. Bileue baca doa, bileue kami lom sidroe inan. Gik-gik sidroe inan tu. Kan soe peurumun, jadi maté kan hana soe. Bibir raya masjid teungku, mah cakap lôn peugah, na masjid uroe nyoe binéh jalan, uroe Jumat payah nyadah Jumat, ho ka manusia. Meugreb, bibir raya masjid, ureuëng seumayang hana peunoh. Takalon bak jalan, tacai moto, meurutoh moto, meuribée Honda, hana nyang dong, hai na nyang dong, tapi lôn hana dong. Oke lah, ladôm nyang musafir. Mak, mungkin man jalan mandum musafir. Na lheueh likot masa musafir. Baliak koh peuleumô. Na lheueh likot rikat, woi nengen musafir. Nyoe kon nyang sigoe na lheueh satu. Teuingat koh peuleumô, hana teuingat Tuhan. Ladôm mah lôn peugah uroe nyoe. Na masjid bibir raya watée kudang ka lheueh seumayang. Untuk foto-foto, untuk pre-wedding. Na nyang paléh lom jak trak ék keunan. Lagée masjid Blang Malu uroe nyoe. Ladôm ramé ureuëng piôh inan kon jak seumayang. Pucit, WC lagak inan, idong inan kon jak seumayang, jak kupah punggong inan. Na roh-roh na. Hana, tu dari kecil-kecil na ék roh ni na. Ladôm na ureuëng sakét ék, palang gigi geutem jak trak keunan Blang Malu. Geupeugah hana lagak WC bak kulah rayeuk, WC glé, aneuk-aneuk tamong inan manoe. Teng siribée dan keucilok lam tuang mai bu. Ibat daili ilée nunggu, tamong lam WC. Jangan toh bacée, apa bayeue. Tu ék, bayeue. Dumna bayeue, tergantung raya ék. Watée upo na ék, kata ureuëng paham, menurut nyan baik. Oh, ciret, menurut nyan mati. Ubuk ukuran. Nyan rata-rata bak masjid, bak meunasah, nyang trak-trak ék, cit peureute dan mayang. Kira kok tinggal roh nyang dakwah daerah Lamlo, daerah Mali deh. Nyoe dakwah buah itu bacut. Tanya bak panitia, apa WC? Nyoe lôn hana utong ié bak WC dong. Galak WC duek. Lagée that nyoe. Ikheun nunggu meunan jak ju. Hana ngiba pih lôn tengok meunan ju. Malah kupike lah daerah droe. Oh, jak ju deh. Pah tamong ku nyambe raya. Ubé tungkat kubah. Malah droe ureuëng dayah ka biasa u kalon dan kuatir meunan. Usut ju. Ka leumbang ina. Na paléh. Sitingat ujong nyan sipeureute awak trak ék hana seumayang dayah. Oh, hana seumayang dah. Jak boh hajat tok meunan.